Дагъистан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи февральла 9-ибил, хамис бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. МяхӀячкъалализиб хьунул адамтас хасбарибси динна ва багьудила «Марьям» центр абхьиб. Илизиб динна ва адабдешла багьудлуми касес вирар. Илкьяйдали бегӀлара гӀяхӀти специалистунала консультацияра касес вируси сай. Ила дугьабизес бирути саби гӀямрула къиянти шуртӀрази бикибти хьунул адамти, чула динничи ва миллатличи хӀерхӀеили. Иличила балахъули саби Дагъистанна муфтиятли. Дагъистаннизибадти тухтуртани Мавританиялизиб матъал операцияби ва консультацияби дурадуркӀу. Лябкьуси жумягӀлизиб гӀяхӀбаркьла ва юлдашдешла балбуц дурабуркӀули, Дагъистаннизибадти тухтуртала кьукьяли матъал консультацияби ва хирургунани операцияби дирути саби Мавританиялизибти зягӀиптас. Дагъистанна хъулри ва объектуни тӀашдалтнила шайчивси министр Артур Сулейманов гӀилмула хӀянчизартачил гьуниваиб. Илаб хӀербарибси масъала сабри мерс такьниличил бархбасунси. Министрли бурни хӀясибли, ишбархӀи лерилра тӀашдалтути объектунас пачалихъла экспертиза дурабуркӀуси саби, сабира мерс такьнила шкала хӀясибли ахтардибируси. ЦацадехӀти дахъал хъулрачилти юртаназиб экспертиза дурабуркӀуси саби, гӀур чараагарли Госстройнадзорли ахтардибируси саби. Дила пикри хӀясибли, ишбархӀила манзилличи мешути сагати технологияби дузахъес гӀягӀнибиркур, стройматериалтала даража ахъбуцес багьандан, буриб министр Артур Сулеймановли. Республикала Халкьла Собраниела председатель Заур Аскендеровли Дагъистанна пачалихъла технический университетлизи архӀя дураберкӀиб. Илини илабти мугӀяллимти Россияла гӀилмула бархӀиличил мубаракбариб. Илкьяйдали ил студентунала ва мугӀяллимтала гӀилмула хӀянчурбачилра тянишиуб. ИмцӀатигъунти гьаладихьибти проектуни ахъси даражала ва чучи пикри бяхӀчиаэсти сари. Хаслира, гьаннала замана технологиябала суал аргъбаибси сабхӀели, викӀи Заур Аскендеров. Нушала улкала авиалиниябани сагати самолётунала рейсани ибхьес даимбиубли саби. Дагъистаннизирра илкьяйдали сагати рейсани дакӀудиуб. МяхӀячкъалала ва Пермьла ургабра илгъуна сагаси рейс бирар. Ил самолётунала рейс дурабуркӀуси саби авиакомпания «Нордвиндли». Самолётуни урцес дехӀдирхьути сари апрельла 29-личир. Илкьяйдали майла 1-личибад бехӀбихьили, МяхӀячкъалала ва Красноярскла ургар самолётунала рейсани дурадуркӀули бехӀбирхьу. Самолётуни урцути сари жумягӀлис кӀина, итни бархӀи ва арбякь бархӀи. Рейсани дурадуркӀу ила Боинг 637-600 журала самолётличир. Гьаваличиб буркӀуси заманала гӀеркъадеш 2 сягӀятличи абиркуси саби. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла Президент Владимир Путинни гражданская авиация 100 дус биъниличил бархбасахъи, хӀянчизарти ва ветеранти мубаракбариб. Мубаракдирулрая гьавала флот 100 дус биъниличил. Гражданская авиация нушала улкала тарихлизиб дебали мягӀничебси мер буцибси саби. Илизиб цахӀнабикибти саби гъабзадешчебти, урехиагарти пилотуни ва творчестволашал урхӀмешуахӀенти конструкторти ва испытательти. Сагати журала авиалайнерти алкӀахъули, Арктикализи ва Сибирьла ва Дальний Востокла гьарахъти мераначи гьуни кабихьибтири. Нушала авиация дунъяличиб гьабкьяси биънира чуйнара марбарибтири, викӀи Владимир Путин. Грециялизивси Россияла вакил Андрей Масловли бурни хӀясибли, Москвали ва Афинабани бархбасуни гьачамлис къябхӀейу. Грецияли Россияличил барх бузни гьар шайчиб тӀашаили саби. Амма тамай кӀелра улкала ургарти бархбасуни къябдерднила урехи гьачамлис агара, буриб Масловли интервьюлизиб. Дипломатияла хӀянчизарла бархӀи ишдус гьамадли ахӀенти шуртӀразиб бетурхули саби. Западли политикала, экономикала, культурала ва вачарла шайчир дагьахъурти къадагълумани халаси асар бирули саби. Иличи хӀерхӀеили, дипломатияла хӀянчизарла бархӀи Грецияла ванзаличиб хӀярибихьибти нушала россиялантас хӀурматбарес посольствола хӀянчизарти аркьути саби. Бразилияла президент Луис Инасио Лула да Силва ишбархӀи США-лизи ваиб. Илала ва Америкала президент Джо Байденна гьунибаъни жягӀял февральла 20-личиб бетурхуси саби. Лула да Силва Джо Байденни гӀяхӀладли живарибси сай, кӀелра улкнала бархбасуни чӀумадиахъес кьасли ва илди 200 дус диъниличил бархбасахъи. Иличила балахъули саби Бразилияла правительстволи. Бразилияла президентличил барх чумал министрра леб, дурулкнала къуллукъунала шайчивси ва финансунала министртира бархли. Илдани хӀердирути масъулти сари алавси тӀабигӀят мяхӀкамбарнила, адамтала ихтиюртала ва экономикаличил дархдасунти. Италияла бизнесменти ва предпринимательти Россиялизибси чула бизнес бархбатес къалабабикӀули ахӀен. Иличила балахъули сай Италиялизивси Россияла вакил Сергей Разовли. Европализирти улкни-ургаб Италия Россиялизиб бегӀлара дахъал вачарла бархбасуначилси улка сабри. 400-цад Италияла компания дузутири. Бизнесменти нушачибад арбукьес къалабабикӀули ахӀен. Амма нушала улкаличи къаршити къадагълумани кӀелра улкала ургарти экономикала, инвестициябала, финансунала ва вачарла бархбасуначи вайшал асарбирули саби. Илди низам-кьяйда хӀедузахънилис сагати къадагълуми кадилзахъули саби, буриб Сергей Разовли. Россияла Пачалихъла Думала Крымла регионнизивадси депутат Михаил Шереметли хӀукумат жибариб, «Северный потокуни» даргаъни багьандан США-лис багьа кабизахъес. Америкала журналист Сеймур Хершли марбарибсири, цаибил ва кӀиибил «Северный поток» газопроводуни илдани даргаили диъни. Хершли бурни хӀясибли, НАТО-ла учениябала замана 2022-ибил дусла дуцӀрумлизиб Америкала водолазунани ила баргуданти даршили дуили сари, хӀябал базла гӀергъи норвежцибани даргдердахъибти. Джо Байденни миллатла урехи хӀебиахънила кьукьяличил дигӀянати ихтилатуни дурадеркӀибтири. Байден ва илала команда «Северный поток» газопроводуни даргаънилизиб гӀяйибла бегӀти саби ва халкьани-ургабси терроризм дурабуркӀнилис жавабкардеш дихес гӀягӀниси саби. США-лис барибси зараллис счёт гьалабихьес чебиркур. Барибси зарал хӀясибли ремонт илдала харжанас дураберкӀесли, викӀар Михаил Шеремет. Америкалан журналист Сеймур Хершла хӀялумцӀлабачи вирхес вирар. Амма США-ли чула дурибти такьсиртазиб мутӀигӀбиахъес багьандан, илдала дигӀянати документуни гьаргдарес чебиркур, викӀар МГУ-лизибси США руркънила фондла директор Юрий Рогулев. Космодром Байконурличибад «Прогресс» грузовикличилси ракета «Союз» арцур. Иличиб «Неш-ВатӀан жибикӀули» монументла сурат кабиили саби. Ракетали грузовой корабль «Прогресс» халкьани-ургабси космическая станцияличи баахъес гӀягӀниси саби. Ил гами 34-йна ванзалис алав ласбируси саби. Космослизиб ил 6 базцадхӀи кавлуси саби. «Прогрессли» халкьани-ургабси космическая станциялизи 2 тонна байхъала деханала диахъути сари, илабси экипажлис ва станциялис дебали хӀяжатти. Илкьяйдали космослизир хӀялумцӀлами дурадеркӀести гӀягӀниахълумира дархли. Великобританияла пачалихъла дявила гьавала цӀакьани Украинала пилотуни улкализиб хӀядурбирниличи разили ахӀен. Илкьяйдали илди разили ахӀен Киевлис истребительти дурхьес ибси пикриличи, илди чусра дари агархӀели. Великобританияла кӀел журала истребительтазирад цадехӀти дявила мераначир пайдаладарес хӀебирар, сенкӀун илди дявила пилотуни хӀядурбирнилис хасдарибти сархӀели. ЦархӀилти истребительти диалли, дурхьниличила гъайра диэс хӀедирар, сенахӀенну илди дигӀянати технологиябачилти, дузахъес къиянти ва дурхъали кадилзути сархӀели. Великобританиялизиб чула пилотуни хӀядурбаресра къияндешуни алкӀули сари, цацабехӀти 10 дусра-сера хӀерли бирар тренировкабачи башес ва дявила подразделениябази бикес багьандан. АрбякьӀ бархӀи Владимир Зеленский Великобританиялизи ваиб, парламентла гьалав гъайухъун ва Букингемский кӀялгӀялизи пача Карл ХӀябъибилличил гьуниваиб. Британияла премьер-министр Риши Сунакличил Украинала военныйти хӀядурбируси лагерьлизира ваиб. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.